Wyt ti'n cofio teulu'r Beasleys yn gwrthod talu'r dreth, a gwir llanelli'n gofyn y ffaliau'n dwl i beth, cofio'i haber a'i gweledigaeth. Y papur pan o'n i'n byw gyda nhw chwar yng Nghyfredd yn Llangennych, a fe ddath y Trefor adre a edrychodd e ar y papur a wedodd e, does dim synwyr yn hyn, gweithwyr i gyd a'r swyddogion yn Gymru Cymraeg a nhw'n hala fel mas yn Saesneg. A wedes i, wel, dim rhaid ni dalu ydy. Wyt ti'n meddwl na, medde fe? Ac o hynny mlaen dechreuodd y frwydr. Fe ddath y bwmbeilied o siwr fod 10 o weithiau. Rwy'n cofio 1959 yn arbennig, y tro hwnnw fe glirion o'r parlwr, o'r carped a'r piano, a'r cwpwr llyfrau deri, drych, rhai o'r rhain yn region priodas. Oedd y frwydr wedi dechrau a rhaid mynd ar maen i'r wal. Ar ôl 8 mlynedd o frwydro, fe gafodd y Beasleys y maen i'r wal. Fe gyrhaeddodd y bil tres dwyieithog yn 1960.